Kwbangma jora rwbwi Ambassa bwkhasteni Raipasa VC ni takhuk Bikash Debbarma tei bukhukjwk Mohima Koloi Debbarmani sajwk Khumbarti Debbarma sak hamya wngjak, bwkha kwplani bimar manjagwi kwbangma jora romwi tekto manjagwi tongo o cherai naithok bwsa. Amtwi kheno dalbidal jora rogo Dolai hangkorni sak hamnok, Agartala ni IGM sak hamnok rogo phunugwi bo o hasteo tei bono sak phunugwi manliya, haya khe ba bono jai khlaiwi kaham khlai tisanani phan kwrwi o hasteni sak nainairokni. Amtwi kheno IGM o sak naijak phuru sak hamnokni sak nainairok borokno sai rohorkha, phatar hasteo ma twlangnai, Kolkata hai thairogo ma twlangnai bono sak hamri tisanani hinkai. Amtwi kheno yago rang puisa chukya wnglaiwi nogono kiphilwi ma tubumani o cherai bwsa Khumbartino. Amtwi kheno dalbidal jora rogo koktwma phunukmani bisingtwi, koktwma awai khaimani bisingtwi hasteni kha gwnang lukurokni thani chubachu sanmani, bono mwthangwi tisarinani bagwi bono o haste hayung kahamno phunugwi twlangnani sanmung sanmani hasteni kha gwnang lukurokni thani. Amtwi kheno hasteni dalbidal lukurokni hamari manwi bono tabuk phatar hasteni Kolkata hai thaio twlangnani jora sokpaikha. Tini amtwi kheno borok Kolkata hasteo thangwi o Khumbartino sak phunuknani bagwi lam rilaikha Ambasani simi. Ambasani khlaiwi MBB birkhung kholani simi birkhung bai birwi borok tini thangnai Kolkata hasteo bono sak phunuknani. Amtwi khe borok tini Kolkata hasteo thangwi tongmani koktwma manwi o bwkhasteni bubagrani sengkrak haya khe ba Tipra Motha bodol khlai tongnairok tini borokno nairwgwi rohorkha, haya khe ba kaham khe thanglaidi, nai thanglaidi, thangwi kaham khe sak phunugwi Khumbartino tubudi hinwi borokno tini naikolwi nairwgwi rohorkha 47 Ambassa Tipra Motha Block Committee ni achukphang haya khe ba Dolai Zonal Committee ni achukphang Premlal Molsom akonsongno twiwi Tipra Mothani senior neta Kusarai Reang tei Animesh Debbarma akonsongno twiwi ILC committee ni chairman Sanjoy Debbarma tei Sadhana Molsom akonsongno twiwi teibo dalbidal Tipra Mothani sikla adongrok. Amtwi kheno o cherai bwsa Khumbar Debbarmani bagwi hasteni dalbidal lukurokno khobwi Tipra Mothani MLA tei montrirokno bo 47 Ambassa Tipra Motha Block Committee ni achukphang Premlal Molsom khulumwi o Khumbarni bagwi Tipra Mothani MLA rokno bono chubachu rinani haya khe ba bono naikolnani, o cherai bwsano sak hamriwi tubunani bagwi chubachu naikha tini 47 Ambassa Tipra Mothani achukphang Premlal Molsom, oboni logi logi Tipra Mothani dalbidal bedekni adongrokno bo chubachu sankha o Khumbartini bagwi tei mwtaini thani suri lainai, mwtaini thani sanmung sanlainai, bono kaham khe hamriwi tubunani wngthu, tubuthu hinwi. Puilano chini takhuk media no hambai. Chwng tini oro nailaipha thaiono chwng kuthumlaimani to omono, khoroksa chini Khumbar Debbarma, buphani bumung Bikash Debbarma, Raipasa kami, Ambassa RD block, 47 Ambassa constituency ni chini warriors rok. Hwnkhe Khumbar Debbarma ni o cherai ni prai 4 mas tabuk boni ruk manjakha. Boni kulum kwsa tongmani bagwi Kulai District Hospital o chikitsa khaikha. Khaimani pore aro kisa spot manjakha, boni bwkhao spot tongo. Aboni pore GB Hospital o bono sak nainani bagwi Kulai ni refer khaikha. Hwnkhe Agartala GB Hospital o haino hai bono treatment khaimani pore manjakha, o bwkhao spot tongo. Aboni bagwi borok tini Kolkata o refer khaijakha, Kolkata o tabuk thangnai, 1ta o manwi borokni flight. Aboni bagwi chwng lukurokno sanani muchungo, joto chini MLAs tongnairok, MDCs tongnairok, joto chini Tipra Mothani warriors rok, protikti block, entire Tripura, borokni family belai kheno weak. Bikash ni boni baba ni mung kha Biswamohan Debbarma, bo bo khoroksa carpenter khai se chajao, borokni nukhung problem. Hwnkhe rang gilama nangnai tabuk Kolkata o treatment khainai hwnkhe. Ani bagwi chwng 47 Ambassa oro chini sub-zonal chairman tongo Kusarai Reang, ILC chairman tongo Sanjoy Debbarma, Tipra Mothani organizing secretary tongo Sadhana Manik Molsom, erpore YTF ni tongo chini Animesh Babu, erpore yang tongo Moni Ratna Koloi, mahai khe tei chini yang tongo Roikhuma Darlong, tei TWF ni tongo chini bukhuk juksong. Abono chwng chini dol ni wngwi loko thani chwng chubachu sano, borokni nukhung very weak, aboni bagwi all the Tipra Motha MLAs, all the Tipra Motha MDC EMs, including and all the Tipra Motha block president rokno chwng hat jure borokno chubanani bagwi chwng o press meet madhyome ba o media madhyome chwng goihorjao. Borok upokar wngnai phaithung, o cheraini life success wngthung, abo norokni thani, loko thani chwng surimung tongnai, tei borokno je mansak help khainani wngthung, abo chini koimung. Aboni bagwi tini oro phaiwi chwng kuthumlaimani ba borokno tabuk ri rohornai oroni thangnaino airport o thangnai, airport ni Kolkata thangnai. Hingke borok bo susto wngwi phaithung, abo Kaitor thani chwng surilaiano pal khai.